Merci, Här President. Ech mengen, de Kader vun der Diskussioun ass hei gestach ginn. Et geet drëm, datt d'Immobilientransaktiounen, d'Plus-value immobilière an Zukunft mam Demi-taux global, dat heescht ronn 10 Prozent anstatt 20 Prozent, besteiert ginn. Nota bene, d'Plus-value op dem Domicile ass souwisou steierfräi. Dat heescht, mir schwätze vun aneren Immobilien. Wann elo de Jempy Müller säin Appartement zu Bouneweg, deen e bis elo verlount hat, verkeeft an e seet, ech maachen elo 150.000 Euro Plus-value an ech muss elo nëmmen nach 15.000 anstatt 30.000 Euro Steiere bezuelen, dann ass dat fir de Jempy Müller eng gutt Nouvelle an ech vergonnen em dat vun Häerzen. Mee dat schaaft keen eenzege Metercarré Wunnraum. Wann d'Famill souwisou etlech Hektar, wat mer Bauerwartungsland nennen, Land ausserhalb vum Perimeter, verkeeft als Objet de spéculation a muss um Schluss op hir Plus-value, déi se mécht an déi mer e vun Häerze gär vergonnen, nëmmen nach eng Millioun Steiere bezuelen anstatt zwou Millioune Steieren ze bezuelen, dann ass dat fir déi Famill eng wonnerbar Nouvelle a mir vergonnen se vun Häerzen. Mee et schaaft keen eenzege Metercarré Wunnraum. Wunnraum gëtt dann geschaaft an nëmmen da geschaaft, wa bebaubaart Land op de Maart kënnt, do wou d'Proprietäre bis elo, op Lëtzebuergesch gesot, drop klucken. Wann een also der Meenung ass, eng steierlech Incentive ze ginn, fir dës Proprietären derzou ze beweegen, dëst Bauland op de Maart ze bréngen an net drop sëtzen ze bleiwen, dann hätt een dës Mesure missten op déi Fäll limitéieren a soen, se gëllen nëmme beim Verkaf vu bebaubarem Land an net beim Verkaf vun existéierenden Immobilien, à moins datt dat eng existéierend Immobilie wier, déi soll ofgerass ginn oder total entkernt ginn a wou neie Wunnraum geschaf gëtt. Et ass also an eisen Aen e Grëff, deen net net wierklech innovativ ass an dee fir Wunnengsraum schafen net sech net esou drop konzentréiert wéi ee misst. Wann een et limitéiert hätt op bebaubaart Land, dann hätt een souguer kënne méi wäit goen an der Incentive a soen, net nëmmen, datt mer dat nëmme mat engem Véierelstaux besteieren, mä mir maachen dat während dëser limitéierter Zäit total steierfräi. Dann hätt ee ganz geziilt op de Wunnengsmaart agewierkt. Trotz dëse Kritiken Wéi kann ee géint e Projet sinn, deen d'Steierlaascht, wann och nëmme punktuell, erofsetzt, nodeem mer vun dëser Regierung lauter Projete gewinnt sinn, déi Steieren, Abgaben, Taxen, TVA, administrativ Oplagen an esou weider eropsetzen? Wéi kann ee géint e Projet sinn, deen, wann och nëmme ganz begrenzt a ganz punktuell, um Wunnengsmaart eppes kann hëllefen? Duerfir stëmme mer ënner Reserve vun eise Remarken dëse Projet mat. Ech soen Iech Merci.